Herkese merhabalar. Magazin Haber kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım mutlu aşıklar Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Oyunculukta ve özel hayatta başarılara imza atan çifte kumrular yeni evlendiler. Evlilikten tatile çıkan ikilinin güzel fotoları geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.